Und ich komm ja bayernweit umeinander und egal, wo ich auftritt, nach zwei Sätzen sagen's zu mir schon: „Mir wissen mer schon, wo's du hier bist.“ Weil mir Oberpfälzer werden mer immer auf den einen Umlaut diffamiert, auf das O. Weil die Nieder- und die Oberbayern kein O nicht haben. Statt einem O haben die ein U, das wisst ja ihr, oder? Wo mir O sagen, sagen die Oberbayern U. Mir sagen mer, das ist eine Show, die sagen, das ist ein Schuh. Zu einer Kuh sagen mir Koh und die sagen Kuh. Aber wisst ihr, was wir auch noch haben in der Oberpfalz? Einen Umlaut, auf den wir stolz sein können, das ist das Ei. Habt ihr heute auch schon oft gesagt. Statt einem Ei haben die ein I. Mir sagen mer, das ist ein Gnei. Die sagen, das ist ein Gnie. Zu mehreren Kühen sagen mir Kei und die sagen Kieh. Und das rechts und links am Menschen sind in Oberbayern Fiers. Und bei uns sind's Feiß. Und drum können wir so stolz sein, es hat ein Oberpfälzer erfunden, drum heißt das Medium Facebook. Und das erste Lied hat mich der Brandlhuber Muck, hat mich inspiriert, weil die Feuerwehr hat er so schön gemacht. Ich singe ein Lied, das heißt „Mo net sein“, die erste Strophe der Feuerwehr gewidmet. Beim Huber-Bauern brennt der Stadl, funkeln lichterloh. Und daneben die alte Hütten fangt schon's Rauchen an. Da sagt der Kommandant zur Truppen: „Spritzt halt besser nei.“ Da rennt der Huber-Bauer hin und sagt: „Des lasst's mal sein.“ Mo net sein, mo net sein, lasst's es niederbrennen. Mo net sein, mo net sein, um des Glump is doch net schad. Mo net sein, mo net sein, weil ich gut versichert bin. Mo net sein, mo net sein, die Allianz stellt's wieder hin. Neulich auf der Party war die Res hackedicht blau. Und jedes Mal, wenn die bsuffe ist, dann stellt sie sich zur Schau. Sie sagt: „Auch wenn ich nun schon 73 Jahre bin, Männer, wenn ihr wollt, leg ich einen Striptease hin.“ Mo net sein, mo net sein, loh deine hadern hängen. Mo net sein, mo net sein, du, des wollen mer gar net sehen. Mo net sein, mo net sein, ja, des sagen mer gleich. Mo net sein, mo net sein, mir fahren mer lieber in Tschechei. Der Sepp, der ist im Gefängnis schon 28 Jahr. Da kommt ein Gnadenschreiben und er sagt: „Ja, ist es wahr?“ Und auch sein Anwalt bestätigt's und sagt: „Mach kein so Gschau, schon in ein paar Tagen darfst du heim zu deiner Frau.“ Mo net sein, mo net sein, darf ich net noch da bleiben. Mo net sein, mo net sein, weil bei euch da war's recht schön. Mo net sein, mo net sein, denn bei euch da ist's net schlecht. Mo net sein, mo net sein, weil mei Alte schlagt mich recht. Jetzt die letzte Strophe. Eine Frau, die kriegt ein Baby und wird in den Kreißsaal geschoben. Möchten Sie auch mit eine?, tut Hebamm den Gatten fragen. Der schaut ziemlich zittrig, nervös seine Frau so an. Da sagt sie in den Wehen liegend: „Den lasst's lieber da.“ Mo net sein, mo net sein, lasst den doch heraus. Mo net sein, mo net sein, weil da drin haut's den uns um. Mo net sein, mo net sein, ja, des sag ich gleich. Mo net sein, denn bei der Zeugung war er auch schon net dabei. Ja. Mo net sein.